Хөрмәтле республика, халҡым! Бөгөн һеҙҙе ысын күңелдән, бөтә йөрәктән ихлас Башҡорт теле көнө менән тәбрикләйем, ҡотлайым. Башҡорт теле иң боронғо телдәрҙең береһе. Беҙҙең телебеҙ бай тарихлы, яугир халыҡ, моңло халыҡ, рухлы халыҡ. Быуын-быуындарҙан ата-бабаларыбыҙҙан күсеп килгән ошо изге мираҫты, аманатты киләсәк быуындарға ла еткереү ул беҙҙең бурысыбыҙ. Әле 20 декабргә хәттем башҡорт матбуғатында яҙылыуҙар бара. Үҙебеҙҙең балаларыбыҙға, ҡустыларыбыҙға, ейәндәребеҙгә, ейәнсәрҙәребеҙгә башҡорт телендәге журналдарҙы алдырып уҡытайыҡ. Белеп үҫһендәр телебеҙҙе, белһендәр тарихыбыҙҙы. Теле юҡтың иле генә юҡ. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Байрам менән!